Nk'iyo umukozi akuwe ruguru, aba ari umwana w'igihugu, agakurwa mu ishure n'umukoresha, akamuzana i Bujumbura, akamukoresha akazi ko mu nzu, ari umwana w'umukobwa, hari n'aho ari umu mineur canke naho yoba akuze. I Bujumbura nta nshuti aba afiseyo, nta bene wabo, nta bavyarawe. Agaca amwirukana saa 4 y'ijoro. Amwirukanye saa 4 y'ijoro, agaca aja kurarana n'abana bo mw'ibarabara, agaca arangura amabanga mpuzabitsina ku nguvu, kuko yafashwe ku nguvu, agaca atwara inda. Hari n'aho aca agwara ingwara zifatira mu bihimba vy'irondoka. Uwo mwana avutse, kuko adashoboye kumutunga kandi adashobora gusubira iwabo, ni bamwe usanga bakoteshejwe, bagiye gusabishwa. Abo bana bagaca buzura mw'ibarabara. Muri ubwo buryo, ubwo nyene ingorane ziba zishitse ku gihugu no kw'isura ryacu, zikaba zishitse mu muryango w'uwo muntu. Abo bantu rero baba bakwiye guhanwa. Jewe narigeze kubibwira n'uwariye arongoye igisagara ca Bujumbura ico gihe. Barya abana bo mw'ibarabara twarigeze kuganira nabo, barya bambaye ibobo, 90% burya bavuka i Bujumbura, muga basekuru babo ntibaraha i Bujumbura. 90%, muramenyesha amakuru, murazogenda mubaganiriza, 90% bavyagwa na ba bantu bakora akazi ko mu nzu. Agatwara inda, iyo nda ntayitwarira ku kazi, ntibikunda. Agiye iwabo baca bamuturubika, ntibishoboka. Agahitamo kuguma yerera ngaha mu gisagara. Uwo mwana yamuvyara, ugaca usanga uwo mukobwa afite umutahe w'10,000, ikiro c'imyumbati n'ikiro c'ibiyoba. Mu kiro c'imyumbati n'ikiro c'ibiyoba, wewe wumva woshobora gutungamo umuryango bigakunda? Ntibikunda. Benshi muri bo baca bicuruza, bagakora bwa buzi bw'uburaya, kugira ngo ico kiro c'ibiyoba n'ikiro c'imyumbati yacuruje, akaronka ivyo 5,000, na ration ntirimwo, aronka yo kuzoriha inzu, aronka yo kuzogira gute. Mugabo aba yabikwegwemwo atabishaka. Barya abana bose rero bavutse muri ubwo buryo, nta bundi buzima babamo, ko ntibaja kw'ishure, ntibishoboka. Ubuzima bajamwo ni bwa buzima bw'abana bo mw'ibarabara. Rero bajejwe intwaro nabone bo bitahura, kugira ngo uvure isumbi ubanza kuvura icivako. Ntibashobora kwirukana abana bo mw'ibarabara. None ko yavukiye i Bujumbura, hama avukiye i Bujumbura, kwa sekuru hakaba hatabaho, kuko nyina ntiyigeze amujana, bamufashe naho bomujana mu kigo, aronse ingene atoroka, aca atoroka kandi agaruka hahandi nyene. Bava ngo badugani iwabo, mudugani iwabo gute? Barigeze kubigira kenshi, inyamiramabi zikabashira mu makamyo, zikavuga ngo zibadugane iwabo, bamusanteri bagacabura aho babajana, kubera ntihabaho. N'ubu rero barashyizeho ikigo i Karusi na hehe na hehe n'ahandi, mugabo abana benshi usanga baragiye, abandi bakagaruka. Rero muri rusange iki ni ikibazo gikomeye leta y'u Burundi itegerezwa kubanza kwiga. Abo bantu bavuye he? Hakabanza gutunganywa iryo soko bavamwo. Yamara gutunganywa rero, bakabona rero gukurwa mw'ibarabara, kuko twaragize amatohoza menshi, dusanga by'ukuri barya abana basabiririza, barya abana bo mw'ibarabara, benshi babyawe n'abo bakobwa barera abana, bagafatwa ku nguvu n'abantu batandukanye. Mo kimwe, hari abo vyashitse rimwe rimwe ugasanga bafashe ku nguvu n'abakoresha babo, ahandi abo bavukana nabo bakoresha, ahandi n'abakozi bagenzi bo bakorana, ahandi birukanwe mw'ijoro, bahura n'ivyo vyago. Ni ikintu gikomeye rero. Uburundi bugifashe nk'ikintu gisanzwe muri kazoza, mbere kigatuma n'ingenzi ziza mu Burundi zibona ko igihugu kitameze neza, kubera abo bantu bagomba biyerereza muri ubwo buryo, bavuye aho hantu twahejeje kudondagura.